Hello loite ho, tuni hin Mard Ko Darr Nahi Hota kiti film hi ana sei u hite. A film kipatna hin Surya kiti gollhang khat, mi themkhat toh kidal dinga aum hi akimun ahi. Hichun akidalpi ding pasal mi phabep ho chu ahung lhai in ahile Surya chun, hung ha lhai hih uvin, nakiba lhuh dingu ahi atipeh tai. Surya kitipa hi mi phabep toh akidal dan hi ivet le ama hi kung fu them tah ahi ding dan ahi. Hichun gollhangpa hin apu thusei chu ahin geldoh tai. Tui hi aphat chacha ana don louva ahile, natahsa chunga tui ahung vat teng ahile nakisuhkhah ding ahi ati. Surya lungthim a chun phat chesa ho ahung kilangin chomkhat jouvin atahsa chunga tui ahung vat lheh jeng phat chun tol a akijam lhu jeng tai. Hichun Surya lungthim a chun anu apa chule apu cinema hall a cinema avet pet u amun ahi. Surya nu hi alungton jeh chun cinema hall a chun mi khat toh akidal tai. Hichun anu sunga chun Surya chu ahung peng gu tan ahile Terminator ahungin Surya apen theina lou dinga chun anu chu ahung that kigo in ahile anu chu akile thoh in Terminator chu athat tai. Hichun Surya lungthim a, hiche hi atahtah ahipoi tin, Surya in, kanu in kei hi ini nei ahi ati tai. Surya apu le anu le apa hi nikhat lampi a ahung nauva anu in angonga akiosan a chu mi ni gari neo a ahung hunin hiche alahpeh nahon a chun Surya nu ahin khon abai tai. Phat chomkhat jou Surya ahung khanlet na hin akhut le akeng akanpeh uvin amit a Google mitbeh khat akibehsah uve. Thusim ahung che phei in Surya apa le apu hi hospital a agache lhon tai. Hichun doctor pan Surya hi atahsa chunga hi ana asa kiti ho hi ima ahet lou ding ahi ati tai. Doctor pan aseina a hiche ho tobang hi chapang ho hin kum 4 aphah masang uva aum ding mong ahi ati. Surya in hiche hin dan chu ahin chepi ding ahin, ama hi apa le apu in atahsa chunga ahung kisuhkhah teng le ana e ti sei ding dan ho ahil ji lhon e. Surya hi hetman lou kah a akisuhkhah le kivendohna ding tin mitbeh akibeh in lukhuh akikhuh in ahile hiche akivon dan chu school a aloi hon aseise tauve. Hiche pettah chun Supri kiti numei chapang khat akimun ahi. Ama hi mi dingin apang jin ama dingin vang ima ana boldoh jou ji poi. Surya in alhun in apu in water bag tui akipoh a adonna thei ding khat asempeh e. Apu in water bag asempeh lona chu ahile Surya hin tui aphat chacha a adon lou le ama hi tol a lhu a kisukha thei ahi. Surya in TV a akeng langkhat umlou pa in mi tampi tah ana jo ahin mudoh phat na chun ama jong hichepa tobang chu ahi nom tai. Surya jong TV a pa tobang a chun Supri aloinu chu apa kho a kona chu puidoh ding ati le thil hi agel bangin ana che tapoi. Surya hin in chunga pat a Supri apa ana lholhah a kona hin Surya apa le apu hin in chom a um dingin ahin puiphei lhon tai. Hiche ni jan a chun Surya jong a in uva konin ahung jamdoh in Supri kimupi dingin ahung tai. Lampi a chapang themkhat in Surya chu ahin votauvin ahile Surya chu alungnom mo tai. Hichun apu in, tua hi training phatea naha la ding, naha pan ding ahi ati tai. Phat chomkhat jouvin Surya tahsa hi adam thei, akitup theina dingin apa in routine khat asemin, hiche chu Surya in ajui jingin apan jong avesui jinge. Surya hi karate kung fu langa alunglut jeh hin janjan le athimthimin ama le ama akihil jie. Surya jong ahung khanglen tan, apa in ji thah ding khat ahin kihol tai. Surya umchan chu apa hi alungdon jeh chun apu koma chun kithopina athum tai. Hichun apu chun Surya in adeidei abolna thei ding mun khat a chun ahin pui tai. Hiche lai mun a chun police ho aum uvin Surya apu chu mi phalou ahisah uvin aman tauve. Surya jong apu huhdoh dingin ahung phei in ahile lampi a banga ama in karate kung fu langa ana ngaisang pa lim kitah chu amu tai. Numei khat in hiche poster banga beh chu amun aman jong hiche nu nung chu ahin jui tai. Mi phalou themkhat in numei khat mat ding atiuvin hichun hiche nu chun ana kidalpi tan ahi. Surya in jong ahung kithopi in chomkhat jouva hiche nu toh chun kihou ding atile gari euvilvil a atol a ana che phat a chun akihoupi man tapoi. Surya police station a ahungin police ho koma chun kapu hi nagel khel u ahi, ama hi mi phalou thil dih bol lou ahipoi ahung ti tan ahi. Nini nithum jouvin Surya jong aneo laiya ana hi nom kung fu thempa umna chu ahung hol tai. Chomkhat jouvin Surya jong Sensei Mani kitipa umna chu ahung lhungin, ama hi ana kisukha in gym jong chu ana sedeh in, aumdan hi min ana bulu dan ahi. Surya in numei khat ana kithopi nu chu Supri ana hi dan ahi. Supri chun Surya hin a sensei u chu ana voh hinte tin, ama toh chun akidal tai. Akisukha a master pau chu hospital a ahin pui uvin. Chujouvin Surya in Supri koma, ineo lai hona class khat na ana kai bom hon naloipa chu kahi tin asei tai. Amani jong sottah kihou man louvin pasal khat in, hiche thilsoh jouse hi nang mitmo jeh ahi tin Supri chu ahung puidoh tai. Chomkhat jouvin Kung Fu Master Mani chu hospital a konin ahung jamdoh in ahileh Surya in anung ahin del e. Hichun hospital a natong hon Mani chu ahin jui uvin, nakijan man napeh ding ahi atiuleh Surya in hiche ho loi chu avon ahileh amaho jong chu akichauvin ajam tauve. Chuin Kung Fu Master Mani hinkho man dan akimun, chujongleh phat sot laiya pi a pat ana kidoupi anaopa Jimmy toh akidou jong chu ihe tauve. Surya Kung Fu Master Mani koma ahung masang ahin, Kung Fu Master Mani naopa Jimmy hi ana lhung masa e. Master Mani hin achanga mi 100 ana kidalpi, hiche ana organize ana bol jeh chun Jimmy in, nathilbol hi kadeipoi, kanompoi, kei koma permission nana lapoi tin a-upa koma chun alunghang tai. Hichun Mani in kathilbol chu ipa hon geldohna le ama mina kabol ahi ati vangin Jimmy lung ana kikhel chompoi. Jimmy in amiho chu Mani avohsah in angonga aki-o akhi jong chu alahpeh tauve. Hichea kona hi Master Mani hi ana kisukha ahi. Phat chesa ahung kimu jou chun Supri le Surya chun Sensei Mani chu ahin pui lhonin mun khat a akicholna thei ding mun khat a aumsah lhon tai. Surya le Supri akihou lhonin hichun Supri in Surya chu aneo laiya aloi ahi ahet vangin thildang imacha Surya koma chun ana seipoi. Surya in Supri koma, Sensei Mani a kona nang hin jana le hepina namu thei ahitai tin aseiyin ahileh Supri chun donin jong ana sepon ahi. Chuin Supri in, phat chomkhat jouleh Canada a kache ding ahitai, Sensei Mani student kahilou ding ahitai ati. Surya in Supri chu ahin donbut in, mi 100 toh kidalna a kidintena chu nang napan ding ahi atitai. Pasalpa numeinu koma chun hospital a nakhut a nahung kaidoh pa chu navoh thei hilou ham tin numeinu chu a-oimo tai. Numeinun ahin donbut in, ikihouna hun hi asuhsah aumpoi atin. Chuin Surya in, Sensei Mani toh nang hin Jimmy hu nakichat lhon jeh a Canada nache got ahi atitai. Supri in, hiche hi school kikai tabang ahitapoi, hiche hi atahtah ahi tin Surya chu adalha tai. Supri in agalhun chun ajipa Azul inkote chun ankong sobom dingin ana ngah tauve. Hichun pamlanga accident khat aumin Supri akithopi a ache kigot le ajipan ana khamin Supri koma chun, nang jeh jeh a hi hiche insunga hi thil kigong jouse hi lolhing lou ji ahi tin a-oimo tai. Bu aneh jou uvin Supri le anu chu chomkhat kihuilhah a alampi a agavah lhon e. Hichun Supri in anu koma, kapa hibanga phamo a ibola ama nadalhah a najam ji lou ham ati. Anu in hah asah ding chu agel mama jengin ahivangin numeinu in ama hinkho a kalse beh in ahilouleh deilou tup khat neiya kalson ding ti hi ana gel khapoi. Supri ajipa chule a inkote chu airport a ache tauve. Surya Sensei Mani koma ahungin Jimmy koma nakhi um chu ilah ding ahi atitai. Hichun amani jong Jimmy umna company a chun angah lhon tai. Hiche pettah chun Surya in selfie ala in Sensei Mani toh akikapna lhon chu Supri athat in ahileh Supri in hiche avetvetna chun ame heu jengin ahi. Hiche pettah chun Supri anu chun Supri koma, janlhah a nathusei jouse chu adih e, napa in eigimbol vanga kei kajamdoh theipoi. Hiche ahivanga chun nang tuhin jamdoh komin ken anung thu sei nange atitai. Supri anu in akoma thu asei chu amo anop pon ahi. Hichun anu in Supri koma, nangin nidalha le chun Azul in ivah nom ponte ti hi ham? Hiche chu hiponte, ajeh chu Canada lang kigai le doctor hon ivetsui ding ahitai ati. Hitia jamdoh dinga kihou chai lhon a chun jamdoh man louvin a inkoten ahin lapdan tauve. Hichun Supri nu in lungthim khat ahin bolin Azul chu coffee asuhjah dan tai. Hitia thil aso jouva chun Supri jong nuihiu chan hiche lai mun chu ahin dalhan ahung jam tai. Alangkhat langa Sensei Mani toh Surya in Jimmy anga lhon jeh chun a bodyguard ho khat in phone khat ahin choi in Jimmy toh chun Sensei Mani video call a akihou lhon tai. Hitia akihou laitah uva chun Sensei Mani chu ahung chen ahileh phone mai chu anen tai. Hitichun aman jong phone chu suhtheng din tin alan ahileh tol a akhehsah in, hiche pettah chun bodyguard ho khat na chun Sensei Mani chu ahin nungsat tai. Sensei Mani hin sonpa chu amaichang laitah Surya in ana pehpeh in amaho jong akidal tauve. Chomkhat jouvin Surya in akhut veilam chu ana damjou tapoi. Hiche jeh chu ahileh tui adonna pipe chu ana se dan ahitai. Surya hin tui angaicha mama tai. Ama hin nat le sat ahet lou jeh in tuisa chu adon in bed ho toh chun akidal kit tai. Surya le Sensei Mani chu meisi pah lah lah na mun khat a kot akikel den lhon in ahung doh thei lhon tapoi. Hichun Supri in ahung kithopi lhon in Surya in security guard ho chu kot ahin kel den in amaho jong hiche lai Jimmy Building Company a kona chun ahung jamdoh tauvin ahi. Ajing nikho chun Jimmy le a bodyguard ho hung in 100 men fight, mi 100 toh kidalna ding chu hung um ding dan ahitai. Sensei Mani le Supri jong chun pan ala lhon in Supri chun ana bol hoi lheh jeng in ahivangin next round ana kai jou tapoi. Surya akhut a kikanna chu ahin lhappi uvin, film kipatna langa tui adangchah jeh a tol a kijam chu ahung kimu tai. Hiche pettah chun Surya nu chu go in ahung pang in, hiche go a kona chun achapa chu ahung khang in, ahung hat in, Jimmy bodyguard ho toh chun akidal in ajou tai. Jimmy in pasalpa kidalpi ding mi khat bou anei tai. Hichepa min chu ahileh Samurai akiti. Chuin Jimmy in nakidal sung lhon a hi dan khat kisem ding ahi, hiche dan chu ahileh alang langa nakidal lhon teng, 10 veivei nakikhetto lhon a, hiche akhendoh masasa chun ajo ding ahi ati tai. Hitichun amani jong ahung kidal pan lhon tan ahileh akipatna langa chun Samurai chun point kijam thal in ani la in ani hat lheh jeng tai. Ipi ti hitaram akidal laitah lhon in pasalpa chun ipi akipeh kha hitam akeng ana bong kit tan ahi. Surya in ipi keng jong hija boiler keng dan a hiche hung doh kit ham tin akeng abong lai chu ason lut in asongkhol a ahin kikan tai. Sensei Mani in ache le avale na a kichoi lele ji chu Surya ahin pe in hiche lai chun pansa in Surya in ahin jou tan ahi. Hiche akidalnau chu pasalpan ani jo vangin Jimmy in khi chu ana pepoi. Surya in khi chu Jimmy ngong a kona lah ding atileh Jimmy in Surya chu meithal in ana kap tai. Surya in meithal a kikap vanga chun ana asa ahe hih in khi chu ala kigo in ahileh a-oi chu Jimmy in chema ani sutsut jeng vanga chun khi chu ana lahpeh thotho in, hichun anung langa konin Supri in Jimmy chu meithal a ahin kaplih tai. Surya tol a akijam in tua vang hi atahtah thilsoh ahitai tin ama jong athimil tan ahi. Phat chomkhat jouvin Surya chu hospital a ahung khang in apotdoh kigon ahileh Supri in akham in mi jouse adam nai tin asei tai. Amaho jouse jong phat masa a ahinkho che dan chu ajom kit uvin, thilsoh jouse chu Surya in apa koma asei in ahileh apa chu alungdong lheh jeng tai. Chujouvin apa lungtup accountant a chun na atong tai. Tunia thusim iseiu chu hichan hin akichai tan ahi. Thusim hi ingainom uva ahileh like, subscribe, share ana bol cheh u hite. Hiche thusim hi isei sung uva seikhel seival aum ahileh kingaidam to cheh u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.